Ini adalah sebuah tembak Azuri. Tembak ini saya beli seharga 15.000. Saat beli dilengkapi sebuah laser seperti ini. Ditancapkan dan dinyalakan. Ini ada tombol on off-nya. Ya. Itu lasernya. Saat membeli tidak dilengkapi dengan peluru. Pelurunya harus beli sendiri. Pelurunya seperti ini. Cara pengoperasiannya adalah tekan tombol ini, tekan, tarik tuasnya. Setelah itu isi pelurunya. Oke, cara mengisi, taruh di sini. Taruh di sini, dorong. Lagi, dorong. Oke, lalu tancapkan di sini. Terus ininya di gini. Sekuat mungkin. Oke, sudah. Nyalakan lasernya. Lihat itu, ada lasernya. Itu. Ya. Coba tembakkan. Gagal.